Karbi Anglong Autonomous Council pen West Karbi Anglong District akimi along saikam akimi, voreng anghoi akimi kebiji aphan ardi kipi. Lang erdang arong arat lang ejoi kejunji aphan rong isi thurpak tovar kaselam thunang. TP challan kepaklang thekthe ajok humni sangti a-dumper truck forest arideng kachingnang. Kardom, KAT News abirta thanbang neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council pen West Karbi Anglong District along akimi asaikam lapen voreng anghoi kimi kebiji aphan chesik chedang pontanglo. Laso aputhak Vosik 10 arni Karbi Anglong Autonomous Council New Conference Hall along saikam lapen voreng akimi anghoi aputhak isi ardi doklong amei padopon. Akimi West Karbi Anglong District aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen akimi asaikam lapen voreng anghoi kepadoji aphan kengkam isi chejorsi voreng kave a-ove amar aphan isi birta keme ranbomlo. Karbi Anglong along sorkar saikam 30 kedo ason West Karbi Anglong along ta saikam 30 dopo. Akimi a-district along akimi avoreng anghoi 406 an doji. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen district akimi along kedo nangji asaikam lapen voreng anghoi chiti achiklo angbong chun nangji pusi saikam saiphu atum aphan apor kehot pado. Mei along EM mate MP Horen Sing Bey pen chenglok EM atum anparta Principal Secretary, Secretary atum chetongdun. Lang henlo ipran, lang henlo ichethelo. Lang erdang arong lake West Karbi Anglong keparlo Socheng MAC constituency angkang si do. Hamren rongsopi pen kahelo kilometer 50 an lang. Council mate sorkar pen pini arni an kemesen kejun alang longlelang. Alanglitum lang ejoi aphan pini arni rong asor thurnangpaksi longchor an tovar soi nanglo pusi Hamren pen nelitum apherangke nelitum along birta nangpale. Lang erdang arong arat ningkan ningkan rong pen kaselam alang chor alang aphan chikisi hem rit kaboche lapen ketun kedang chinglu chingthi-ilo. Ko-an aningkan pen lone laso arong aphan council mate sorkar pen kejun alang avarsai pipe pinlang. Inglong ahavar arong arat aphan kejun alang kepiji kali, non PMGSY atovar kaselam pu amat longchor kedam atovar kapasur-et ajok lang ejoi aphan lang kesok damji aphan anta rong asor kesung aphu che-ot nanglo. Contractor aphan longchor kedam atovar kaselamji aphan ta rong asor ningri ninglak olo bonta lam marek tinte ongsi rong arat thurpaksi tovar selam thu nangkoklo pusi nelitum apherangke angno rong asor ningje. Akethe keding mate dak local EM aphan sitame nelitum choningri ponlo, sitame thang akelang lapen nelitum along lahai kevang avedet pen ajok pini lahai alanghe abangke nang inglem bomlo, lasi non ne rat arni chipimam khrum pen sitame pini arni ke choklem pon nangkoklo. Lasi pini nelitum dak lang erdang lake border isi langhepi mate nelitum rat kesosok adim akesung pen ajok pini nelitum sitame sai kechiki chibikok pen nelitum jo arni chipimam pen nelitum klem pon nangkoklo. Lasi non amat dak local EM mate Rupsing Teron, nangliphan nelitum choningri ponlo dak rong asor, lasi nangli ladak nelitum aphan labangso kesung ne kerapji aphansi nelitum dak lang erdang rat pen sitame nelitum ahin pen choningri ponlo. Nelitum dak Langerdang ahavar kadokave don 100 bak do. Lasi ilitum non lahai alang ajoine pen ilitum dak Langerdang arat along penang an akachiksak dolo. Lasi ilitum laso alanghe along pini sitame itum lahai tovar kacheselam nangkok. Lake itum penang an akesung lo, athe dak Langerdang arong along dak nat lang kedo. Lasi itum pini sitame itum asai jokje itum dak lang athaksi itum tovar sitame non choran bomlo. Lason itum akhai Rupsing Teron sitame nangli prapjin pen laso alanghe aphan nangkelangji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Ta, pini kachoningri alam phedan itum rong pen akesung binong lo, kejun alang kasiksak, aphrang menda siksak sitame non la tovar nangkeklem pen longle klup thin detlo. Lapen ajok pini nelitum rat atum akesung non klem nangkoklo. Lapen ke non amat la council kachari atum aphan prapjin pen nanglang asonte pusi nelitum nanglitum aphan choningrilo. Dengaon CR English School athanbang atum methang school along kacharli a-osomar aphan midday meal asang keron pangchenglo pusi Dengaon pen nelitum apherangke ladak birta nangpale. Dengaon CR English School athanbang atum methang a-school a-osomar ahem ahem damsi midday meal asang rondam. Thanbang atum nelitum apherangke aphan sang keron alam kethan ateng ke CR English School along kacharli a-osomar do-o lasi osomar ahem ahem damsi sang keron asai dengponlo pusi ningje. Osomar aphan keronpon ahormu ke sang, dali, phurui athe, harsun lapen vuti heihui henlo. Non seta chuning aron mel pen pinak amat, 317, 18 le apharman ansi nanglekchot. Seta nelitum ke non abang ke la kadokave apharman la non penang, non la non current year a-enrollment pensi nelitum ke ronponlo. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpek sena. Looking for your household essentials? MS Phangcho Stationery, one-stop destination for your household needs. Here you will get table fan, ceiling fan, mixer grinder, rice cooker, groceries, electric items, plastic items, gift items, et cetera. Moreover, 5% discount on stationery items and 10% discount on table fan, ceiling fan, mixer grinder, and many more. Stop pondering, just shop right away. MS Phangcho Stationery, Rongkhelan, Diphu, Manja Road, Karbi Anglong. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Non hetjong SEBA pen kapaklang matric asatlang along Karbi Anglong pen satlang kemenei mate top 10 along kedun asami Alindita Kalita aphan lo charli asong pen chenglok penang an athanbang atum kurvangthu pajirdam rinti. Toklang anat kapaphi a-Karbi Anglong along SEBA pen non hetjong kapaklang matric asatlang along Diphu Klirdap Sishu Niketan Academy pen Assam angkang top 10 kelong asami Alindita Kalita aphan ahem damsi hamphang asong, lo charli asong lapen thanbang saiphu so-arlo ahamphang atum archo damsi kurvangthu pajirdam. Usuka abitung penta Alindita aphan archo damsi mo aphi mesen apun achak kechok asangpi kepaman longji aphan arnam ahirjume pajir. Humni sangti keroi a-dumper truck keneplong pen West Karbi Anglong along tipi chalan avepin pen sangti lapen harlong chonghu aret pu abirta forest atum pen birta longthulilo. Ingnam raikom anat ta kelang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen forest asaikam aphan midu long-o nangji pu forest asaikam aphan lamtoi kipi longle klokle aphrang tipi chalan avepin pen sangti phur chonghu aret pu alam puthot mek angden along cheklangthu pusi ingnam raikom asaiphu Sikari Inghi pen birta longpon. Hoisom alom la baji phli ra minute throksi malom mane dak Chekso nathu patrolling dam si laso gari si chonglang amatsi 20 chalan hui hanglo. Amatsi produce un-edet. Amatsi laso gari dak, jehetu Dongka area si puri apot ladak vangdet. Te malik nangli chini ma komatlo la? Malik non amat ke chinilang. Ladak abang ke la nelitum hand over detlo ladak Dongkamukam range atum aphan custody pidetlo. Laso further proceeding aphan latum otpo. Te nangli ante laso sangti konat pensi ka-uthai ma chini ma? Mane isi complaint do, mane Central Range amohol do hadak Baithalangso. Amohol abang ke settle telang. Same hadak pensi hormu abang ke Jehetu challan avepin pen, amatsi ador abang adap kom hek pu amatsi, gari mukha sopha pudam lap ti pu amatsi complain vang Chomkan amoholdar pen. Ha, Chomkan moholdar abangke akagos do ajat do. Sang hadak me kagos anam pinangkok ti amatsi hadak abang damdedet ti tho gari mukha. Ma hadak, hala hadak pensi complain nangpalelo nelitum along. Lasi pini laso apot nelitum operation damlo. Amatsi laso apot clear, picture clear theklong, amatsi gari along kagos check lo, kagos avedet. Pini Karbi Prime Time anke lapu-an si kangtonpiklo, dome thakme, kurvangthu.